bongni nukhungo phaiwi berai tongphaikhe tamjani tongthokma hai ma tongo. Kokrok saibo Kaitorni kokrok khnanani muchungjago bo belai khe. Abo hai bini thani o belai kheno muchungmarok tongo, Kaitorni kok khnana muchungmarok. Ba abo hai khe bihik bwsai kaham khe kwrwnglai bondo hai khe tonglaimani chwng nugo. Ang bagwi belai kheno ang 2020 ni simi phaiwi nukphai bini family rogo ang beraina phaikha khe ang tongthogo tei ang phaio praino wngma tei thanglaikha. Thangwi Kolkata sogwi kheno aro ongkhorwi chwng bathagwi tongkha chini flight sarik ni simi khe ba. Nai abo hai khe bathaklai tongphuru wngkha belai barikha. Bike sakano barikha. Belai khe barikha, hwnkhe tamo khainai, tamo khainai, belai kosto tongo jala, bwkha yokjago, hama kuphungo, hama phaiya wngna naio, belai kheno wngkha, tamo khainai, tamo khainai hwnkhe, aroni borok bai air hostess rok bai kok salaikha, himridi, ba sakano birjak saka bono yang ukulok waisa bwskango waisa khe bo himwi ma tongkha aro. Tei khub kosto khlaiwi abo hai khe airport o sogwi kha, airport o sogwi kha hwnkhe dati, dakti Bangalore sogwinani bagwi prai tai 3 ghonta ni upor, 3.5 ghonta nango airport ni simi. Hwnkhe abo hai khe gari kai thangphuru hwnkhe teibo barikha, teibo barikha. Bo aphuru asa kwrwijak kha sakno. Ang bini bwsla khoroksano, bo thama bo pohor, bo bwslano sakha, "Baba, ang tei bansiliya. Ang no tei sogwiliya, nwng no bebak, nwng no ma buji sinai." Abo hai khe sogwite sogwite Bangalore sogwikha hospital o. Chwng circle o bo surilai tongo. Even a jorao circle o bo je mansak chubakha, muitu tongo. Chennai o gari romwi phailaijago kha. Ga bai khe Chennai phaiwi Bangalore o wngkha airport o admission khaiwi. Aphuru hwnkhe bono doctor rok phunuk baikha bebak no. Doctor rok bebak no bini report okay no hinwi sao, ekmatro uric acid simi se kwbang. Ang sudu se amtwi wngnani nai thama hai wngkha. Ang belai uanakha, mo ba ang bo abo uansuk khe uansuk ano yakung sudu se tamo amtwi wngna nai tongkha bwle hinwi. Khub wngkha psychological matter phano wngwi mano hinwi. Hwnkhe abo hai khe counseling khai bono tamo khaikha, tamnai twi kinaro beraina rok ma thang tlango, aswk kosto khe thangwi phaijakmani. Phiyaba haino hai swngcharno maya kharkha hwnwi thangkha. So Bible o nugo, borok khoroksa raja bini thwina jora sokphaiwi bo surimani, tai 15 bosor bono Kaitor ayuk rwkha. Abo hai. Ang 2014 o chini o Mwsandi khoro Sodor North Baptist Association bai posting rwjago. O Garing kamini bisingtwi Dahironi nukhung bai ang kwrwng phaikha. Bo belai tamnai, belai kubui borok, kubui borok, belai kubui borok, bono ang nukha kubui borok. Bo sudu Kaitorni samungno simi no kubui, no, bo judi no political, chwng political ma khainai, haiphano chwng baithang to phaiya, bono nukha bo phaimani a jagao bini belai kubui tongo. Abo simini bo a kwcharo, tak politics phaiya sini swkango a kwcharo bo kisa chini Hejamara hatio business bo khlaikha. A jagao nukmani bini belai faithful tongo, kubui tongo. Ang bagwi ang pogwi maya kisa jora sari manakha. Ang omono tabuk koina muchungo, ang kunu khlai ri maya, ang bachwino, bachwini bini bwsla, bini bwsajwk bwsamari, borokni bagwi ang Kaitor thani o surinai, Kaitor borokni nukhungo bebak hamwi tongnani, chai tongnani Kaitor chubanai. Abono ang tini joto manjaknai koina muchungo, chwng rang rwkhe simi chwng chubaya, mairung rwkhe simi chubaya, chwng surima bai nukhung visit o phaima bai chwng borokno chubalaiya. Kaitor se bebak khlainai. Chwng borok wngwi chwng uansugwi mano, haiphano Kaitor chwngno chini logi tongo. Obo nukhungni borokrokno, bini sajlano, tai bini chamri bwsajwkno obono ang koina muchungo, chwng joto phainano koina muchungo, phari chwng bo chwngno yakarwi thangkha, Kaitorni tongthai thangkha, haiphano borokni nukhungo chwng swima bai, chwng je manma bai chwng borokno jodi chuba kha khe, borokni kha baimani, kha mwnak tongmani bebak hamwi thangnai. Aswkno Ang Kaitorni bwskango sai tongo kok. Bwkhao sahos khai mano. Hwnkhe kham chini eko kongo bono tak rw chwngno. Emon bo somajni, somajo kunu atwi hamya samung khainai borok ya. Satung bai, nobar bai, watwi bai, jotto kisu ano rwui, mane, swas proswas prokriya theke suru khai hinwi ma sao. Hiron no. Hiron ba. Mo hai khe je bini bujon khakchang panda, oro je ayojon khaitani, ano kok sanani kisa sujuk rikha je bini je testimony phano hindi. Ba short sharing, ang chini mothani okrano, tei chini pastorno bai yapharo.